တရားချစ်ခင်သူတော်စင်အပေါင်းတို့တစ်တွေ ကိုယ်၏ကျန်းမာခြင်းစိတ်၏ချမ်းသာခြင်းတို့နှင့်ပြည့်စုံကြ၍စီးပွားဥစ္စာရတနာများတည်ရေးအလတ်တိုးတက်ကြပါစေခြင်းအကျိုးငှာဤတန်တမှုအာရုံပြုလိုဦးဇင်းကမေတ္တာကရုဏာရှိထားကားဖြင့်ဒီဝါဓပတိအစရှိသောဂါရတော်များကိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Divādapatti ādisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divādapatti ādisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divādapatti ādisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divādapatti ādisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divādapatti ādisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divādapatti ādisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divādapatti ādisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divādapatti ādisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divādapatti ādisso rattimābhāti candimā, sannaddho khattiyo tapati, jhāyī tapati brāhmaṇo, atha sabbamahorattiṃ buddho tapati tejasā. Tādinaṃ tejasampannam buddhaṃ vandāmi ādaraṃ, namakārānubhāvena sabbe pūrentu saṅkappā. Divādapatti ဂါထာတော်ကိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးပြီးနောက်မှာ စိန္ဒာမဏိဂါထာတော်ကိုရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Cindāmaṇi ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇi ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇi ratanāni saṅghaṃ saṅgharatanānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇi ratanāni buddhaṃ buddharatanānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cindāmaṇi ratanāni dhammaṃ dhammaratanānaṃ, karaṃ karati saraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni taṅkhaṇ taṅkhaṇratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni buddhaṃ buddharatnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni dhammaṃ dhammaratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni taṅkhaṇ taṅkhaṇratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni buddhaṃ buddharatnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni dhammaṃ dhammaratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni taṅkhaṇ taṅkhaṇratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni buddhaṃ buddharatnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni dhammaṃ dhammaratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni taṅkhaṇ taṅkhaṇratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni buddhaṃ buddharatnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni dhammaṃ dhammaratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni taṅkhaṇ taṅkhaṇratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni buddhaṃ buddharatnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni dhammaṃ dhammaratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni taṅkhaṇ taṅkhaṇratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni buddhaṃ buddharatnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni dhammaṃ dhammaratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni taṅkhaṇ taṅkhaṇratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni buddhaṃ buddharatnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni dhammaṃ dhammaratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ratnāni taṅkhaṇ taṅkhaṇratnānaṃ karaṃ karati taraṇaṃ khippameva samijjhatu. Cintāmaṇi ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးပြီးနောက်မှာ ခုဒ္ဓဿ လောကဓမ္မေဟိ ဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Khuddassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khuddassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khuddassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khuddassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khuddassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khuddassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khuddassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khuddassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. Khuddassa lokadhammehi cittaṃ yassa na kampati, asokaṃ virajaṃ khemaṃ etammaṅgalamuttamaṃ. ခုဒ္ဓဿ ဂါထာကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးပြီးနောက်မှာ အဋ္ဌာနမေတ္တံ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Aṭṭhānametaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitavoropeyya, anupakamena bhikkhave tathāgatā parinibbayanti. Etena tisaraṇasaraṇena sotthiṃ te hotu sabbadā. Aṭṭhānamettaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena tisaraṇasaraṇena sotthiṃ te hotu sabbadā. Aṭṭhānamettaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena tisaraṇasaraṇena sotthiṃ te hotu sabbadā. Aṭṭhānamettaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena tisaraṇasaraṇena sotthiṃ te hotu sabbadā. Aṭṭhānamettaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena tisaraṇasaraṇena sotthiṃ te hotu sabbadā. Aṭṭhānamettaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena tisaraṇasaraṇena sotthiṃ te hotu sabbadā. Aṭṭhānamettaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena tisaraṇasaraṇena sotthiṃ te hotu sabbadā. Aṭṭhānamettaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena tisaraṇasaraṇena sotthiṃ te hotu sabbadā. Aṭṭhānamettaṃ bhikkhave anavaggato yaṃ parūpakamena tathāgataṃ jīvitā voropeyya. Anūpakamena bhikkhave tathāgatā parinibbāyanti. Etena tisaraṇasaraṇena sotthiṃ te hotu sabbadā. Aṭṭhānamettaṃ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ လိုတယ လာဘ သိဒ္ဓိ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Aṭṭha dhammaṭṭhitatassa nirodhiparibhāṇakā, catussambhidhapaṭṭhānaṃ aggappattaṃ jinaṃ name. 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 Aṭṭha dhammaṭṭhitatassa nirodhiparibhāṇakā, catussambhidhapaṭṭhānaṃ aggappatttaṃ jinaṃ name. Aṭṭha dhammaṭṭhitatassa nirodhiparibhāṇakā, catussambhidhapaṭṭhānaṃ aggappatttaṃ jinaṃ name. Aṭṭha dhammaṭṭhitatassa nirodhiparibhāṇakā, catussambhidhapaṭṭhānaṃ aggappatttaṃ jinaṃ name. လိုတယ လာဘ သိဒ္ဓိ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ ဒဏ္ဍာသိဒ္ဓိ ဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Arahaṃ bāhimantasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ ratanaṃ dibbaupasamaṃ yamakaṃ dukkhāraṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhimantasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ ratanaṃ dibbaupasamaṃ yamakaṃ dukkhāraṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhimantasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ ratanaṃ dibbaupasamaṃ yamakaṃ dukkhāraṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. arahaṃ bāhi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ dibbaupasamaṃ yamakaṃ dukkhānaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ dibbaupasamaṃ yamakaṃ dukkhānaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ dibbaupasamaṃ yamakaṃ dukkhānaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ dibbaupasamaṃ yamakaṃ dukkhānaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ dibbaupasamaṃ yamakaṃ dukkhānaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. Arahaṃ bāhi antasayaṃ duggataṃ amitaṃ virajaṃ lalitaṃ atulaṃ saraṇaṃ dibbaupasamaṃ yamakaṃ dukkhānaṃ saraṇaṃ paṇamāmi jinaṃ. ရတနာသိဒ္ဓိဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပြီးသည့်နောက်မှာ သိက္ခာသတ်ယ အလိုတရာဂါထာတော်ကို ရွတ်ဖတ်ပူဇော်ပေးမှာဖြစ်ပါတယ်။ Natthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piya mama. Natthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piya mama. Natthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe iddhipurisā piya mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Natthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piya mama. Natthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piya mama. Natthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe iddhipurisā piya mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Natthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piya mama. Natthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piya mama. Natthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe iddhipurisā piya mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Natthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piya mama. Natthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piya mama. Natthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe iddhipurisā piya mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Natthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piya mama. Natthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piya mama. Natthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe iddhipurisā piya mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Natthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piya mama. Natthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piya mama. Natthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe iddhipurisā piya mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato. Natthi buddhahi saraṇaṃ sabbe devā piya mama. Natthi dhammehi saraṇaṃ sabbe catulāsā piya mama. Natthi saṅghehi saraṇaṃ sabbe iddhipurisā piya mama. Sabbe antarāyāpi vinassantu asesato.